Normally, I be the kind of person wey no dey in support make couple dey call authorities on their self. Make dem try, you know, if dem get any conflict, make dem, you know, resolve am among themselves without say dem no call authorities on their self. And secondly, if e no dey go well, no dey go well, you no go well, you no fit force yourself. Una fit go una separate ways for a while, go for therapy, work on yourself. Una fit still come back when una don dey compatible. Say go dey call authorities. Personally, I no too like. I just prefer say una go, you know, settle una self, especially pikin don dey, because you go know how e go take start, you no go know how e go take end. But some cases, my people, some cases e dey very, very advisable make you go report this your partner or the man or the woman wey say get dey do this kind thing, so that e go dey clear, especially when the matter involve your identity, especially when the matter involve your document. So this one na wetin one Nigerian man do wey land the wife for Kirikiri, for Kirikiri, land the wife. The man dey still carry am o, but this woman, according to her, she dey innocent. She no know one, she no know two, but she land for Kirikiri. This one na her story, according to her. If everything wey this woman dey talk, wey she talk na truth, men, some men dey, your blessing, some people dey enter relationship, dey enter marriage because of their personal interest, because of wetin dem wan gain for inside, not because say love dey. Because I wan get this for this person, I go just jump put. Your blessing, na so some marriages, some relationship dey for this obodo oyibo be say we dey. So this one na her story, or according to this lady. Wonders, they say, shall never end. I beg my people, the mistake wey this lady make, wey land her for Kirikiri, make una no make the same mistake. According to her, im dey fear if she talk now, dem say, yeah, she go report her husband to this, she go report her husband to this. Before you know it, e don enter the family, family go come sabi, know wetin happen. She no want any woman, make dem no drag her, but she land for Kirikiri now because say make dem no drag her. Like I first talk, if na truth, according to her, everything na truth, the man too do. Note, I no hear from the man because the man still dey for Kirikiri, dey chop im own sentence wey be say dem give her. This couple, dem know each other about 15 years ago. She talk say their first pikin dey about 13 to about 12 to 13 years old. Na their first pikin dey. Na as a business. So her husband come dey use her poster pay dey do as a business. She talk say that time, dem no even know about this matter, say na very serious thing. Give me your poster pay, person go dey put money for inside. Na so him take give her. Dem dey put money, dey see am say money dey enter. The man go see collect am, go see withdraw money. Give me your poster pay, I wan go withdraw money. Give me your poster pay, I wan go withdraw money. The same with the man too. Dey use the own poster pay take dey collect money. To the extent, e come dey ask am for her carta d'identità. The man come dey use am dey send money go house. No worry, na business. Na business, we dey do something for house, na business. The man come dey collect all the money. She talk say she dey aware say dem dey send money put for inside, but where the money dey come from, she no know. So to the extent dem come block her poster pay. But money come dey inside when dem block her poster pay. She no come fit use am again. So a few weeks later, Guardifinance come bring letter come for her, make she come prove where she for dey see the money and the money be say she dey send go house. She talk say the man no dey use im own credit card take dey send money, na her own the man dey always take dey send money. So she talk say the number wey be say she dey use, the line wey she dey use, na dem take activate for Africa. So na that one dem get the offerta wey dey for the take dey call Africa. So the man dey always use her phone take dey call house. If you wan call house, na her phone na the man dey always use. So the conversation also is still dey there. So until when dem come block her poster pay and dem come bring letter for her, say she get court case. So, you know, prove where she for get the money wey she dey collect and the money be say she dey send go Africa. So the matter come dey court. When she come apply for Italian citizenship, dem come reject her citizenship after 4 years of waiting. Then na the law of 4 years. After 4 years of waiting, dem reject her citizenship. Why? Dem tell her say she get case for court. Make she first go resolve am first before dem go, you know, grant her citizenship. Make her name first clear. So she come dey take lawyer, dey do everything. So my people, later, police come kpake the woman after enough investigation. Why police kpake this woman? One, the money wey be say dey enter her account, she no know where the money dey come from. She no know who dey send the money, but yet she no go report to police say, see this money dey come, I no know who get am. She no go poster go report say, see this money, oh, I no know who get am. But she come dey withdraw the money, and na the husband come dey withdraw the money. Secondly, her conversation, because na online, her conversation online, e show say she involve for Aza business. Based on say no be her voice, so na man voice, but na her phone, that one come still involve her. Thirdly, the money be say she dey send go Africa all the time with her identity. Who dey do am? How come? So na all this one carry the woman go Kirikiri. Meanwhile, when they investigate her, dem still dey investigate the husband o, through the help of CCTV camera. If she dey go post her, dem control everything. So at the end, they carry the both of them, say they know wetin dem dey do. Dem dey do am together. Na the business wey be say dem dey do. So the woman come dey talk say she no know, they don already carry am comot, so she come take lawyer. She no know one, she no know two. So lawyer talk say, dem say dem no go fit accept that and say she no know one, no two. Why? If you no know one, you no know two, why you no report to police say money dey come your account, you no know where the money dey come from? Or if you no go police, why you no go post and go tell them say where this money dey come from? You dey withdraw the money, you dey send the money. So even if you no know one, you no know two, but you involve for the matter. Na due to the conversation wey be say the husband come dey get with her line, na take find out say the man na him involve well well for the matter, na make the man enter Kirikiri. But meanwhile, based on say the woman talk say she dey innocent, but her action no prove say she dey innocent, na make the woman land for Kirikiri. She say she spend about a year plus for Kirikiri before her lawyer come fit defend her, put her make she dey go school for house. Una see wetin dey happen. So e get some kind business wey dey involve for your house, wey involve your identity. You need to go report. If not, if they find out, they go tell you say you dey among, you support her, na make you no report to the right authorities. The woman dey cry, she say she no know wetin she go do, where she wan start, how she wan take do am. Say she dey spend a lot of money for lawyer, her document they seize am, say because say she no go fit travel because the thing still dey under investigation. Her citizenship, they reject am, they no accept am because of this same case. My people, some kind condition be say go dey, things wey be say go dey happen. You need to report so that you go free. In case anything happen, you go prove say you don go report. According to her, she talk say she tell the man say this thing, so the man say no worry, no worry. Maybe she dey hopefully well say that they enjoy the money, I no know. But she talk say she talk to the man, but for her not to enter wahala, for her not people no come dey announce am, they no come result to family problem, na make she no go report to the authorities. My people, even if your partner wan do the business, make e do am with e identity. If not, as e dey affect the man, na so e go still dey affect you. Or if na the woman, as e dey affect the woman, na so e go still affect the man. Make we remember say na abroad we dey. Everything wey dey happen, they dey document everything, they dey control everything, dem dey investigate everything. Play wise and play safe. Your identity, e dey very important. No let another person hide under your identity to do anything. Thank you and remain blessed.